No yog wb los ncig saib ntawm Pab Tus Xais ntawm no ntawm Anusawari. Kuv niam lawv twb tsis los, lawv coj wb ob leeg los. Ho tus no mas nkees nkees tab sis mas nws lam uv los niag, xav pom dhau lam uv los tus na. Tsis nws los teb chaws no ces nws nyaj li nyaj nws tsis tau caij tsheb thib li, tseg lawm qhov caij tsheb nag hmo. Muab nws ej xais tam no nws twb ib nyuag nkaus xiav xib zog. Rov qab txog sab ub mas xoom xaim ntshe muab nws zeem os. Teb chaws no kuj zoo nkauj kawg thiab. Zoo nkauj heev li na. Qhov no mus rau puag tom lub Pab Tus Xais puag tom no. Lub tsev Lav Thaj Mus Tis. Neeg kuj tuaj ncig ua si coob tsis tsawg thiab.